Biyag ti tao. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Adamanan ti pagaya mo nagayam yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo? Sa bali man na napakasaritaan ting kami patangatang ita. Ngam sakbay na, sakbay ting kam pa nagdrama. Kaya't kumampay, ngay shout out dagiti sumaganad. Sa nga pulo pa ilati may shout out tayo ita, kat inton sumaruno, siguro mga sa nga pulo manan. Kat no di yung mga ganda gitinagan nyo, paki-comment na lang tapno mabasak manan. Ta siguro dagiti daduma nagaburanan kadyak mabasan nga masublian, iso pasensya ko man. Shout out kada Madam Jasmine Rivera, Imelda Cabang, Jules P. Estacion, Jovelyn Garcia, Florenda Kimpaoy, Rodalina Sagid, Imelda Tano, Al and Kathleen Omayas, Leonora Bautista Canida Nieveras. Intay nga ro dandanggan ti sabali manan nga episode dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Aramidak ti amin, tapno makaadal ka lang anayang bag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kan to ang maestra dito lugar tayo. Awanton ti mang tagtagibasit ka na tayo a pamilya. Wan tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka apalagipan, alalaingam ti agadal, why? Wan tatang. Sapay lang ma, tadi nakpaya ni tiara paap ko kang Risa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mau kabagis rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kin ni Risa nga nakoter aramida, kiso nga agagawa ak kabagays. Kayat ko makaadalan na imbagjay ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakala kamut iti sakit mo iti kastangar aramidam. Napigsa ti kararag ko, kanya po Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, ti rumbay nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito ng aramidag. Nangato nga men ti arapaap ka para iti anak ka. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayo. Kumusta ma iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ama pa nagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ama pa nag-eskwela. Masyanak pa yun kankwana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Iso alala ingak mati agadal. Ay katrumpang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mo. Nupayom ti kayat na mapasama. Auntie, No kasapulam ti tulong ko. Ibagam lang kanyak. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay, panawa mo daytan inawa manak ko. Si akong ti mga ramid iti dayta. Ingkakidyalaan di librom ta agribyo ka. nalakalaang dayto nga aramidan, tatang. Siya kaon. Mapangka ni jay salas kat alam jay librom ta agbasa-basa ka. Tatang. Ay, saan ko manatangkin ti ulom, Risa? Aramid mo jay bagbagak. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakbay amapan kay di pagadalan niyo anak ko. Nagsapa kayo matan o nagluto iti pagarmusaran, tatang? Aywan jak ngamin kaya, tamabisinan ka amapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw kalitan, tamangang kan. Wen, tatang. Adda ka gayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin Risa. Ni, si kamit gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka ngamin anak kita di kalman diti pagadalan? Gaputa sa anak kasimrek. Adda ngamin na panak. Randy.
Adda ka di pa klase mita, Risa? Awanan. Ornosek lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawid akton. Kwa. Adda ko mapay pangawisakan ka. Sa dino? Inta mga niti restaurant. Ay na, pasensya kan, Randy. Naskin nga agawid ak adagos, kalpasan ti klasik. Mabita lang mo tamangan. Please. Randy. At pagpakaasya, Risa. Mabalin ka di akaduain na kamapan mga niti restaurant? Sige man lang. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Risa. Di ka matanagan. Siyak naggastos. Ken itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y paraangan niyaw. Apay aya. Maliman, di pala nagawid ni Risa nga anak ko, kabagays. Ang mga no dapay klase na, kabagays. Di ka kadiunay agdandanag. Ang nakasangpit kumaan iti kasto nga oras. Sa dino nga tinapnapanan nat. Kasla di nakdengdenggan kabagis ruding. Ang mga no dapay di pagadalan. Iso asaan pa'y anakawid. Ay, kabagays. Agawid tulat ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagdandanag mo. Kabagis ruding. Apay nga itakalaan nga sumangpet, Risa. Sumipngitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa amot iti pagadalan yaw. Tatang, Gumarang ganjang kamutan. Agpudno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iso simangpet ka iti 10 oras. napan kami lanangan iti restaurant kini Randy akaadalak, tatang. Kuna akong kahit nga damadingar aramidam. Lalaki mo gayam ti kakuyog mo. Iso nasipngitan ka na nagawaid. Tatang, Ay, Risa di ka agar-aramid iti jak kaya tapno nasaya at kamut kanyak. Ha? tatang. Tandaan am dayta. Wen, tatang. Apay na uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kwa, awan day ti Randy. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di kin ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randy. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ije balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay nginong tan na ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaruno a subject ko. Sige. Aganan nagkarisa. Basit lang na panaguray, agturpusin ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunak taon nga adda nagbanagan dagiti bambannog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandanain ti pa nagturpos ni Risa iti kolehiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Ayun ken ka na kamait. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayaw. Gaputa, adanton maestra nga nakao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kaw. Tapnod da pangalaki ti gastusin di anak kaw nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehyo, Risa. Wen, Randy. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day takan nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin adwata ang makapasa iti board exam. Sika man. Kaya't kumatdata. Tapno adda kadwak nga review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay na ibagam data. Amkag ngamin, nga mga numaysakan to na may strakat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanap dagiti ibagbagam.
Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Amangan no agbaliton tirik nam kanya kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak ngamin. Amangan no, di nakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpalikaw pa'y. Amam, nalablabos pa'y ngam gayam ti pangibilbilangakan ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy, Pakawanan na kumano ni bagak daytoy. Ngan, dayta tipod no marikrik na. di nakman rabakan iti kasta. Ni, saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni ti kulehiyaw. Tilaangan pa nag-board exam mo ti aramidam tapno naan anay kan a maestra. Agyaman nagtatang. Di kag danag, anak ko. Igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakkel ka dito lugar tayaw. Tatang, Wen, ket gaputan nakaturpos kan. Parchek mo't aja may sa akal din kaw. Imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. ana, da kayo latta ti makaam mo, tatang. Aw, adto ti kwarta nga ramatem iti panag-review anak ko. Nailalay nga muwain. Wan, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ti amin. Tapno maipasakto ti board exam ko. Na, day taman di kayat ko ang mga gananak ko. No may sakan to na maestra. Napintas taon ti panagbiag ta. Wan, tatang, Kahit sa dinaw ti kayat mo apag-reviewan ngay. ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makaamaw. Asa na balay, ta ited kumit ti kwarta aka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center? Wan, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga syudad ti papanam? Wan, Randy, impakadak matlakin ni tatang ko dayta. Nasayat nga rod ano kasta, Risa. Adaan mo ka mabalin mo ang pagabangan bayat ti panag-review. Kasta ka di? Wan, Risa. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagay. Ay, wan ka ba, guys? Napan nag-review di ka anak kami di syudad para iti kinamaestra. Ay, no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay iton a maestra ka ba, guys? Ay nakabagay. At damot laangan nagbanagan dagiti bambanugmaw. At dantumeten kaanakak a maestra. Ay, wan ka ba, guys? Maestra ko naman. Mabainto matanadag iti karuba amang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At da ka paila dito'y paraangan a nakatugaw. Wan ka ba, guys? Pampanunutik laeng ni Risa nga anak ko jay syudad. Kumusta nga tan ti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramiden ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalinton a maestra ti anak mo. Ay, rumbang laeng nga ramitin na ti amin, tapno makapasa ka ba, guys? At down tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno laeng adamited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba, guys? Ala, sumrekakit din di tabalay mo kabagis. Rabi iuna yan. At da ka paila dito'y paraangan niya ngagpampanunot. Sa anak pa nga ngagtuglap ka ba, guys? Ala, yun namlatan ti agawaid. Sumrekak tulatan di tabalay no madamdama. Ano ka dimot lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw? Wan, tatang, Ala, mangtedak tumanin iti gastusan para iti examination mo. agyaman nagtatang. Adon ti rigrigat yo kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutan day ta?
Pagribengak nga amam, timang paadal kang ka. Tatang, Saan na ka mabambanog ngagtrab-trabaho iti talon ka o basta damaited ko kang kagastusam. tatang, Alagi na nakananakaw. Amo ka na banog ka naggapaw jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa? Uwen ka ba guys? Nasapa itay anapan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakil tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba guys? Ah, Ay, so apat siya ka makapasa di anak ka. ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maistra nga anak ko ka ba guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? madandanagan na, Randy. Uri siya karod. Agpadatay ti marikrik na. Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutak ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa, Maasyanak launay kini tatang ko. Dandan ni saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa. Na nga tumatara pa up ko para kada kami kini tatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. Resulta lang ti maururay, Risa, anak kao. Mamati aklaunay anak kapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka anak kao. May sakan to na maestra. Ti kayat kao, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang, Well, ni paniknik mo man ka dagiti mang lalais ka na tayo, akabalan tayo mo ti agbiyaga na namay, sana pasig arigat, ti mapadpadasan tayo. tatang, Ay, maragsa ka nakmait, gapota addanton anak ko, ang maestra! Ha! Ano ti kahit asawin da ito, Risa? Awan mo tinagan mo iti listahan lagi ti nakapasa ang maestra. Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, dad na kumanagan mo iti listahan lagi ti nakapasa. Baka wanindak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gayatan da ito. Di ka man nagsangit-sangit da nga. Nagdakal, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Diyos tao. Ita, kastoy, ti subad mo kanya. Baka wanindak, tatang. Pakaw-pakawanan, pumanaw kang salbag. Ang mga nudyak makapagtepul kat madangran ka bay. Pumanaw kan ko na, kat saan kan ngagparparang kanya kiti kaanuan. Sige, panaw! Ay na ka ba, guys? Saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namot anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya saan ka no nag-review-review pa'y? Pinaay nak isarumbang lang kang kuwan at mapapanaw ka ba, guys? Anak mo ni Risa ka ba, guys? Di Maawatan ka man ko sumanaw mo, di ta ka ba, guys, Dilya? Awan mo tinitultulong mo kanya ka ng paadal ka ni Risa, ka ba, guys? Kababain ka dagiti karuba, asaan ang nakapasa ni Risa iti kina maestra. Ayun nga, anya lang ti kunaenda, di bagbagadan, nga awan am muna, ababab. Isangit mo lat Lisa. Tapno malagan ang tirik niya. Kasano akitan, Randy. Pinapanaw na ko ni tatang ije balaymi. Di kagdanak. Adda ka tumulong ka nga. Randy. No kayat mo, agnaid ka ni tibalay mi. Kasaritak ni nanang ko. Anya. Nakapasaak kas may sa teacher, Risa. Matulungan ka ti pagparpari ko tam. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagaputa. Ay ayaten ka. Randy. No saan ka man na nakapasaita. At dapat mat sumaron na agundaway. Tulungan ka, Risa.
Randy. Amok nga naramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka? Iso di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, makapasakan tumatlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? Adan tupay na pintas agasa nga uray kan ka. Makatawanan, tinapalabas, manipod, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak, iti dahi dyan naramid ko. Mailiwak pa ikit din kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutlaang dayjay. Ay na, sapay la ko maa kabagis. Agkararag kakitday nga agawid ni Risa. Saan nga amo ni Risa tagimula iti sakit tinakam? Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagis. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman naklaunay ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang ti panggap may ta? Agsubli ako ni Ije Balaymi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matan kan ko na. Si kalat ti makaam mo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak anagparparang iti makatawan. Kayat ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wan tatang, siya dito eh. Ay, nagyaman na ang anak ko. Ito nagsubli ka ba't lahingan dito'y balay. May iluwa ko na hanggang ka. Pagkawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ak. Ta ipakaamok kada kayo amay sa itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Wan tatang, naipasak iti may kadwa agundangway ti board exam. Isong awanan ti rumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak anagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pagawanin na ko, ma. Ay na tatang, lipatin yun dali jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Wen anak ko, ay na, professional kagaya man. Nakaragrag sa kak para kang ka. Kahit naiulitag-tagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan, tapno magunod mo, ti arapaap mo. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Macy Malu. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.